Hello, Naga Business and Solution. Ami khan ekta bhal exciting mati aro apni khan ke dekhai dibo. Etu tu ajikali pani gira para olop pani jama ase. Hoile kali porsu tu rasta banai jabo etu tu. Etu Kushabil under te ahe. Darogajan aro Kushabil maje te ahe. Takhan etu Kushabil la ground back side te ahe. Etu bi sob tai la mati thakise hoile bi right side te tu takhan khandan ke di dise. To mati tu etu post para start hobo. Ami koi dibo etu post para de, eku land filling nai de, rasta bi bishi up ase. Etu para start kori kena last tak 60 feet, 60 full wall. To right side te tu tai la khandan ke di dise, right side te tu tai la khandan ke di dise. Aru tai la khandan ke di dia tu etu para start hoi. Etu dragon fruit la ghas na etu para. To etu para loi kena sida 60 feet. Aru etu para loi kena lamba phale 145. Aru tate para loi kena last tak tu 145. Aru back side te tu 80 feet na. To total square feet tu 10,115. 10,115 square feet. 150, 10,150 square feet. To lump sum para takhan etu ghor milai kena 65 lakhs rupees para di ase, 65 lakhs. Negotiable ase. Aro rasta phale tu 60 feet, lamba phale 145, ephale bi lamba phale 145, aro back side te tu 80 feet ase. Aro moi ghor la structure dekhai dibo. Apni khan ghor banabo koile tu empty space bishi dangor ase de. Etu common room ase. Common room ase, bera ghor banai kena ase. Etu bera ghor tu etu tu duita room ase, ekta kitchen, ekta common room na. Etu bera ghor ekta ase etu na. Etu bi di dibo. Kitchen tu nalaga hoi jabo naki? Etu ase. Kitchen tu tate ase na. Aro tate Assam type building ase. Tina la. Tate kinka ase koile one, two, three, four. Charta room na. Aro ekta bathroom latrine attach ase. Charta room ase, bathroom latrine attach. Aro etu corridor bi bishi dangor ase de. Etu room la. Aro etiya bathroom latrine ase extra additional na. Aro etiya gari garage bi ase. Gari rakhibole jaga bi rakhi kena ase. Etu tu tai la khandan ke di dise tai. Etu rusi bandi kena ase na. Etiya para half tu. To moi koi dibo. Etu jaga para loi kena, etu tu bera ghor tu bhangai diba apni khan na. To etu jaga te bishi empty space ase, 5, 10 feet rakhi kena tate ghor uthabole pare apni khan. 100 by 60 nishina tu ghor uthabole pare. Empty space hoi jabo. Etu tu malik khan bohibole pabo. Aro future te bhangai dibo koile bi apni khan la khushi. Rental apartment banabo koile tu bishi bhal ase. Bishi up level ase. Eku mati fill up nai, aro mati fill up kuribole chance he nahibo. Aro asol tu etu mati tu tai, etu tu tai la khandan ke di dise, etu gate tu sharing kura ase. Hoile bi kun kun kinile bi etu wall bhangai kena tate gate banai lebi na. Wall bhangai kena tate phale para entry gate banai lebole pare. Etu ase. To charta room ase, bathroom latrine attach. Aro ete bera ghor te ekta common room, aro etu chuka kitchen ase. Etu tu 65 lakhs rupees negotiable. Aro etu Kushabil tu kote ase koile, Purana Bazar National Highway para etu punchibole rasta ajikali olop bana ase. To plaster tu hwa nai, hoile hoi jabo kena hoina ase, four lane connect ase na. To Kushabil la ground la back side te ase. Etu etia ahibole around 1 kilometer, nohoile 1 kilometer 200 meters nishina hobo, if I'm not mistaken. To jodi apni khan etu interested thakile tu Naga Business and Solution te contact kuribi. Around 10 minutes napunchi kena ete punchi jabo gari para na. Aro jodi rasta banaisile tu 5 minutes te aram para punchi jabo National Highway Purana Bazar para. Aro 1, 2 kilometer tu napunche, 1 kilometer 200 meters nishina ase. Aro etu kile bika ase koile takhan etu shifting kuribole ase alag jaga te. Same area te bohibo takhan. To apni khan interested thakile tu Naga Business and Solution. Contact number dibo 7005170189. Alag number bi dibo 8413954173. Aro Dimapur te etu nishina shanti jaga na khali mati ekdom reasonable price etu pabole olop ajikali tan ase. Pa tu pai, hoile bi so hodai tu bhal bhal napai mati tu na, ekdom congested. Hoile etu area te tu pani bi bishi available ase, pani facility bi, aro etu shortage system eku nai. Tate pani tanki lagai kena ase, takhan dangor na. To pani ete motor chalu hoi ase. To ajikali main main town te tu kunba jaga te tu pani sukhai ase na, sob quality tu nohoi, hoile pani sukhai ase. Ete tu kuha khundi bole bi pare, apni khan etu boring laga bole bi pare, Aru etu tu apni khan yate malik bi thakibi, etu tu Kosabel tu osor ase, students khan, nohoile family khan, working class khan yate rent te buhibole pare, servicemen khan na. To apni khan etu rent bi banai kena apni khan etu compound dangor ase, eni bi rent nabanai kena garden banai kena ki ki business bi kuribole paribo. To etu ase, apni khan interested thakile to ami khan Naga Business and Solution te contact kuribi. Etu tu red patta area ase, aru etu tu jama bandi ase, etu mutation maribo lagibo na. To apni khan interested thakile to ami khan Naga Business and Solution te contact kuribi. Ekjon china jana ami la sati la dada khan la ase na. To apni khan interested thakile to ami khan ke contact kuribi koina, aru etu mati ekdom bhal hola. Aru malik to same ase de, and anybody can buy it na. To etu tu bishi manu request kore na, ki tribe la ase koina. Etu eku jamla nai, saba sabi ase. Aru etia osor te moi koi dibo, etia ami etu area te moi ahi thake na. To ki ki tribe la ase moi etu koi dibo. Kunba jaga te Lotha ase, kunba jaga te Konyak ase. Most probably etu osor te Lotha khan bi ase na. Aru tate osor te Lotha khan ase, Konyak ase, aru next te Ao ase na. Etu kile mane ami etia last time te bi ekta etu mati ekta dise na. To etu ase. To etu ase. Apni khan interested thakile tu Naga Business Solution contact kuribi. Etu ami khan etu mati aro repeat mara ase. 60 feet, 145, 145 lamba, back side te 80. Aro Assam type charta room ase. Etu bera ghor te duita room ase, ekta common room, ekta kitchen. To etu aro dhal dia ase de, Dimapur under te hai tu. Thank you so much. 65 lakhs rupees.